Fiafia faatalofa atu i le isi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua i lima nei o leoleo se mataupu i se alii ua taofia e 17 tausaga le matua mai Vaoala, na ripoti ane le Faatonuselli o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia Aiono Dr. Alec Ekeroma i leoleo. Na agai ane le alii i le falemai ma se tasi e gasegase e vaai le fomai ma ia faailoa i le aufaigaluega. O ia na iu mai le Iunivesite Faafomai a le Itulagi o le Oceania University of Medicine po le OUM, ma e na taua e Aiono o le mataupu i leoleo. Ae na faailoa e le Komisina o Leoleo o Paaulo Goitino Filipo, na ia faailoa ai o le ripoti na tuu atu e le Matagaluega, na agai le alii ma faatino ana asiasiga i vaega o lo o taofia ai gasegase, ma ia faatea ai nisi o gasegase sa taofia. E le gata i lea, ae na faailoa mai foi e le Komisina, sa asiasi foi le alii i le falemai o le mafaufau, pei o ia o se tasi o isi fomai o lo o galulue i le maota gasegase ma tootua. Taua e Auapaau ina ua taofia le alii, na maua ai ma mea faigaluega mai le maota gasegase na ia aveeseina mai, e pei o tui e faaaoga mo togafitiga o gasegase. O le aso 4 o le masina fou, o le a valaau ai le mataupu o le alii i luma o le faamasinoga. Ua faamaonia mai e le Ofisa o le Fono Faavae o le Itumalo Faasaleleaga Numera 2 i Savaii, e le i oo atu se tusi mai i le Matagaluega o Tupe a le Malo e faailoa atu ai le finagalo o le faaiuga a le Loia Sili e faatatau i le leiloa o le latou $175,000 o tupe o le atinae miliona tala i lona faaaogaina. Ua faailoa mai e le sui o le Fono Faavae i le au tusitala, e leai se faamatalaga po o ni fesootaiga aloaia ua o latou maua se'i vagana ai ripoti feaveai i le ea. O le itumalo Faasaleleaga Numera 2 na faaalia e le Loia Sili e tatau ona faia i ai se faasalaga. Peitai na faaalia e le Minisita o le Atinae le au tusitala Mulipola Anarosa Ale Molio, e le o fautuaga uma mai le Loia Sili o le a faaaoga, e ao foi ona silasila le Komiti Faafoe i lea mataupu. Saunoa Mulipola, ua talia e le Komiti Faafoe le fautuaga na aumai le Loia Sili e faasaga i lea itumalo, ma ua tuu le avanoa ia Faasaleleaga Numera 2 e tali ane ai i le faaiuga a le Loia Sili, ma e 14 aso e amata faitau mai i le aso e ave ai le tusi e tali ane ai le Fono Faavae. Ua talia aloaia e le Ao o le Malo le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa V le Lua, tusi aloaia mai le Amepasa a le Malo Iapani i Samoa, Ryotaro Suzuki, lea na tauaao atu i le vaiaso lenei ona tusi aloaia mo le Amepasa fou lea o Iapani ua sui mai e tautua mo le Malo Iapani i Samoa. O le saunoaga a le Amepasa fou ia Suzuki, na ia faamamafa ai le taua fesootaiga vavalalata ma le manuia o tagata uma i Malo e lua. Saunoa foi Suzuki, o le a galulue ina ia faatumau ia fesootaiga vavalalata faale-Malo i le va o Samoa ma Iapani. I le saunoaga a le Ao o le Malo Samoa na ia faamaonia ai le tumau pea o le galulue faatasi o Malo e lua, ma e tele atinae ua fesoasoani mai ai le Malo Iapani mo le Malo Samoa talu mai le tausaga e 1973. Ua tele faamatalaga ma faaupuga e feleleai upega tafailagi ma feaveai solo i talanoaga a tagata o le atunuu. E faatatau le Vaega Faaupufai o lo o tulai i le foe o taitaiga o le Malo i le taimi nei, ua faaalia i le paaga faamoemoeina a le Tala Fou. Ua faailoa i le paaga faamoemoeina Tala Fou mai i le Vaega Faaupufai, ua o ni lapisi se i tulou ia faamatalaga uma. O faamatalaga foi e faatatau i le Kapeneta, e leai se tala o ia faamatalaga e moni. O ripoti foi na tuuina i luga o upega tafailagi o lo o tuuaia ai le mafuli o le lagolago a sui o le Vaega Faaupufai a le FAST i le Afioga i le Taitaifono a le Faafaletui e faasaga i le Afioga i le Taitai o le atunuu, ua o ni faamatalaga fatu ia faamatalaga. Ae tatau ona talia le faamatalaga aloaia mai i le Malo aemaise pe afai e faia se feiloaiga a le au tusitala ma taitai o le atunuu. Ua taofia le tumau faiga malaga a le Lady Samoa i le va o Samoa nei ma Amerika Samoa. O se faasilasilaga mai le Faalapotopotoga Vaa a Samoa ua faamautu mai ai e leai se faiga malaga a le Lady Samoa 4 sa fuafua e malaga i le vaiaso nei ona o uiga louloua o le tau. O le aso tofi o le vaiaso nei na tapunia le tumau ai le uafu faava-o-Malo i Matautu seia i ai se isi faaaliga. Ua taofia ai foi ma le feoai o vaa ona o le faaletonu o le tau, ae o lo o matala pea le ofisa mo le feaveaiina ma le felauaiga o pusa oloa mai le uafu. O tala fou ia i le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia.